Le gata foi lea o i latou uma e mafai ona maua mai lenei faasalalauga i luga o lenei itulau. Ona o le faamoemoe lava ina ia mafai lava ona molimoli atu le Afioga a le Atua e aotauina ai, e le gata ina ia matua faaleagaga, a ia mafai ona tatou ola ai ma tatou tulai i taimi o lo o feagai ai ma lo tatou soifuaga ma le ola e pei ona tatou i lenei lalolagi. A o lenei ituaso, ia, se i o tatou tatalo, le Alii e le Atua agalelei mai lau afio, lau faauuga i luga o nei aoaoga, aemaise lava lau upu lo matou Alii, ina ia mafai lo matou Atua ona matou ola ai. Moomooga o matou loto ia faia lou finagalo, faailoa e oe lo matou Matai e ala i lou Agaga Paia, ona o oe Iesu. Amene ma amene. O lo o tatou i ai nei i se vaitau po o se ituaso faailogaina e Kerisiano uma o le lalolagi. O le vaitau po o le vaiaso nei o le puapuaga o le Alii o Iesu Keriso ma lona faasalatauina seia oo atu i le Aso Sa ua taua o le Eseta po o le Toetu. Ma ua faamanatuina la i le lalolagi atoa e faatuatua ma talitonu i le Atua Soifua, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Pei la ona moomia ai le tatou faatalatalanoa o le tatou mataupu lenei i le taua la o le mafuaaga o lenei vaitau. O le mataupu la lea e fia talatalanoaina e faapea, o le faatusa po o le ataata o Iesu Keriso, po o le toto o Iesu Keriso, mai le Kenese seia oo atu i le Tusi a Faaaliga. Mai le Kenese i le Tusi a Faaaliga, o i pe o lo o faapea ona faailoa mai ai le toto paia o Iesu Keriso, pei ona faasatauroina ai o ia i lenei vaitau o le tatou foi soifuaga. O lo o i ai la ni vaega e fia talatalanoaina se fitu, peitai ane, ia, e le faapea o le a mafai uma ona faailoa atu, ia, ae o le a taumafai lava tatou te agai i ai ina ia faigofie ona tatou malamalama ma ia tatou iloa mai Lana Afioga po o le Tusi Paia le taua o le toto o le Iesu Keriso e pei ona maligi ai lona toto i luga o le satauro. O lo o i ai la vaega taua e fitu e faapea, vaega muamua, o le taimi muamua po o le uluai taimi na faamaligiina ai le toto o le faamaligiina ai le toto lea ua fai ma taulaga, pei o le ataata lea i le feagaiga tuai, le toto lea o Iesu Keriso. O le uluai taimi lava na faamaligiina ai le toto, o le taimi lea i le faatoaga i Etena, i le taimi ina ua uma ona faia le tagata, ua silasila atu le Atua i mea na ia faia ua lelei, ona ia aumaia loa lea o le tagata ma tuu i le faatoaga, fai ai ma lana folafolaga, ia e pule ia i mea uma lava na ia faia, ma le Tulafono po o le le mea sa faapea ona na tuu e le Atua se se aiaiga i le i le nonofo ai i, e tasi lava le mea la te le faia pe la te faatagaina, o le ai lea o le fualaau. Peitai ane la, ina ua agasala loa la le tagata, o i la na toe tapena ai e le Atua le auala ina ia mafai ona toe toe faaleleia le mafutaga lea na ala ai ona fai le tagata ina ia la mafuta pe faavavau. O le uluai taimi la na faamaligiina ai le toto, o le taimi lea sa faapea ona i ai i totonu o le faatoaga i Etena, ina ua agasala le tagata i luma o le Atua. Ae saunia ai loa la e le Atua le auala la lea, lea o le a faitauina ma e faalogologo i ai, na faamaligiina ai le toto i le lona taimi muamua po o le uluai taimi lea. Ia, faalogologo la, o lea o le a faitauina le Afioga a le Atua mai le Tusi a Kenese. Kenese 3 lona fuaiupu e 21 seia oo atu i le 24. Ua faia foi ofu pau e le Alii le Atua mo Atamu ma lana ava, ua faaofu ai ia te i laua. Ua fetalai ane foi le Alii le Atua, Faauta, ua pei le tagata o so tatou, ua iloa ai le lelei ma le leaga. Amene. O lenei, ne i aapa atu lona lima, ma tago atu foi i le laau o le ola e ai ai ma ola ai e faavavau, ona tulia ai lea e ia. E le Alii E le Alii le Atua, ai le faatoaga o Etena, ia galue mai le eleele na faia mai ai o ia. Ua ia tuli atu lava iā Atamu, ua ia tofia foi kerupi e nonofo i le itu i sasae o le faatoaga o Etena, ma le peluafi mumū o loo feliuliuai e leoleo ai le ala i le laau o le ola. A e faalogologo mai i ai, ina ua agasala loa ma ua le usitai le tagata i le Atua, ona sauni lea e le Atua le isi auala e mafai ai ona toe faaauau le mafutaga lea. Peitai ane la, e le i faigofie i le Atua ona o lea ua vavaeeseina nei la le tagata mai ia te ia. Ae vaavaai i le, i le, i le fuaiupu e 7 o le mataupu lava lea e 3. Fai mai, ona, ona aai lea i le fua o le laau na faasaina. Ae fai mai le fuaiupu e 7, ona pupula ai lea o laua mata, ua lailoa ua le lavalava i laua, ona lafatu ai lea o lau o le mati ma fai mo laua titi. Vaai, o le taimi muamua lea ua alu ese ai le mamalu lea sa faapea na ufiufi ai Atamu ma Eva. E le i iloa muamua i laua le la le lavalava, peitai, ina ua le usitai ona laaia lea o le fua o le laau, na oti ai ina pe na faataunuu ai le tala a le Atua na fai atu e laua, o le aso e te lua aai ai i le fua o le laau lea, o le aso foi la lea e te lua oti ai. Peitai ane la, e le i oti la i laua i le tino, ae o lea la ua vavaeeseina, aua o le oti, o le tuueseeseina lea, pe ua, a, ua, ua, ua le o toe i ai le mea na i ai. Lea la pe ua vavaeeseina. A o le taimi lea, ua amata loa ona lailoa lagona, la te le iloa muamua, la te le iloaina muamua foi. A, pe o i la, o le taimi muamua lea na i ai faalagona la te le i lagonaina. A ua oso mai foi la ma le lagona foi lele pe ua guilty pe ua lagona se mea sese ua fai, ma ua fefe ai loa. Aisea? O mea ia e le i oo muamua i ai laua. A o lea la ua faapea ona oo i ai, ona o lea la ua la le usitai i le faatonuga na fai atu ia te i laua. Lea la sa faapea na fesootai atu i le Atua i le agaga, a, a o le taimi nei la, ua le, ua le o toe i ai la le, le vavalalata lea i le agaga, ae pei o lagona ma faalogona ma mea o le tino lea, o lea la ua ia taitaia loa ia. A, manatua foi ina ua sau le Atua ma afio mai i le faatoaga, fai mai i taimi ma ituaso e tatau ai, ona ia valaau lea, Atamu, Atamu, o fea o i ai oe? Aisea? Ua le o toe i ai nei la le mafutaga lea, ua leaga o lea la ua vavaeeseina, ona lea la ua ese ona lagona ma ona faalogona e le i ai muamua. A, mea la lea a Eloi pe mafai la ona e fesoasoani mai i le mea foi lele, o le mea lea o le vaega la lea o le tagata o lona agaga, o le tino ma lona, a, atonu la e faigofie i ona o le taimi muamua la lea, o lea ua, ua lagona ai loa e laua. Lagona la lea pei ua i ai tatou i le taimi lenei. A, lea la pei ua taitaiina nei la i tatou e lagona ma faalogona, a, aua ua le o toe i ai le mamalu lea sa i ai pei ona ia Atamu ma Eva, aua ua le o i ai nei la le Agaga o le Atua lea e toe taitaiina ai i laua e pei ona i ai i le ituaso lea. Ia, pei lava ona fai mai le Afioga a le Atua ina ua fai e le Atua ia mea uma lava i le lalolagi, foafoaga, ua fai ia manu ma, ma, ma laueleele ma mea uma lava, o laau ma, ona fai lea o le tagata fai mai ua silasila atu o ia ua lelei ma matagofie mea uma lava. Ae pei la o le taimi la lea ua faapena ona paū loa laua ona o le agasala, ua aafia uma ai lava vaega o la tagata. Amen. Manatua lea na fetalai i le Alii, aua e te pai, aua e te tago e ai le laau lea, le fua o le laau lea, ne i lua oti. Ae pei o lea ua laaina fua o le laau lea, ma ua afaina uma ai lava. Lea ua tatou iloa o le tagata, ah, he is spirit, he lives in a body, And he has a soul, a mind, his will, emotions and his intellect. A, o vaega ia e tolu o le tagata, um, o ia o le, o le agaga, o tagata moni lava ia le agaga, E nofo i le tino. E nofo i le tino, e i ai lona loto po o lona mafaufau, o lo o i ai ona faalogona ma, a, ma lona poto aoaoina, ma lona poto faitalia i faaiuga fai. Ua aafia uma lava la vaega ia i le pau o le tagata, a, o le agaga e pei ona saunoa le uli, a, ua, ua aafia, ua, now it's separated from God. Now ua le o toe i ai lona, lona sensitivity lea ona ua oti i la le agaga, a, ua separated, ua, ua tuueseina mai, a, ua le o i ai le mafutaga lea na vavalalata ma le Alii, a ua oti i la le agaga. O e oo foi la i le loto o le tagata, ua fou le oo mai o manatu e le lelei, o le manatu foi lele ua, ua tuua'i e le isi le isi, a, aua lea sa nonofo lava lelei ma harmony le la nonofo i Etena, ae pei ua tau tuua'i loa, a, ua i ai le faa, faamasino, ua i ai manatu le lelei, o manatu leaga, a, e oo foi i le la fanau ua aafia ai lava, ua i ai manatu, a, fasioti tagata, ua i ai manatu le fiafia ma mea ia ua oo mai, ua ofi mai le agasala i totonu o le tagata ma le mea na fai e le Atua. Ia e oo foi la i le tino, a, ua aafia foi ma le tino, a, o le taimi ia i le amataga mai ta te vaai, oka le tele o tausaga e feola ai tagata, a lea ua amata lava, ua faaitiitia mai lava, as death took its toll on people, ua amata lava ona oo mai lava i le, a, 70, 80 e pei ona taua e le Afioga a le Atua, ae o le fuafuaga na i ai, ia ola pea, a, ia ola pea. Ia ua matua foi ma le tino, a, ua ese foi ua, ua, ua ma'i gofie, ua, ua i ai faamai e afaina ai le tino, ona ua ofi mai le agasala, ua ofi mai faamai, ua ofi mai ia le lē tagolima, ua tele mea ua afaina ai le tagata, ia ona o le agasala. Amen. Amen. Lea la ua manaia la, mataulia la, o lagona ia e le i lagona muamua e Atama ma Eva. Ae i ai lava si vaega lea ua atonu o se taimi lelei nei e faailoa atu ai pea i le mamalu foi o le tatou Ekalesia, aemaise foi e mafai ona faalogologo mai. O le, o le upu lea na fai i ai foi e le Atua, fai mai, ina, i le fuaiupu 23, fai mai, Ua, i le, i le, le amata mai le 22, ona fai mai lea o le Atua seia oo atu i le 23 ma le 24 e pei ona faitauina i lenei, i lenei ituaso, fai mai, Faauta, a, ua avea nei le tagata e tai pei o tatou. Ua iloa le lelei ma le leaga, ma o lenei, ne i toe aapa atu lona lima, ma tago atu foi le laau o le ola e ai ai, ma ola e faavavau. Ia, i ai lea o lelei lava le mea lea, o le finagalo o le Atua, Aua a toe tago atu nei le tagata Atamu ma Eva i le laau lea o le ola, e ola ai ola e faavavau, o lona uiga, o le a ola ai e faavavau, a ua le o toe mafai ona fai i ai se tali po o se fofo i le mea lea ua tulai mai i le agasala ma le le usitai lea ua i ai. Manu la e ola, ae le toe mafai ona toe fai i ai se taulaga ina ia toe faaolaina ai le tagata. A, mataulia o le ola faavavau lea faatoa agai mai Iesu i le feagaiga fou lea faapea, o i latou e o ia talia mai ia ua avatu ai le manuia e tau ai latou o fanau a le Atua, o e faatuatua ia te ia ua avatu ai le ola e faavavau. Le ola e faavavau la lea na manao ai le Atua ina ia aumai loa agelu e leoleo loa le laau lea. A, ina ia a? Ina ia aua ne i toe pai atu ona, ona ola lea, a ua oti e faavavau e le toe i ai se feiloaiga po o se fesootaiga i le Atua lea na ia faia le tagata i lona faatusa ma ia foliga ia te ia. Lea la ia manino mai la i le afiafi nei, a, e, nei ituaso foi a, i lau faalogologo foi, i le, i le plan a le Atua e, e ese le mamao, a, e sao ai e i ai le tofa a le Atua, le tofa e mamao, e loloto lana faautautaga. Aua a na le aumaia ai nei la agelu, e vaai lea, a, o lona uiga, e te au koe kolokolo mai Atamu ma Eva toe ai le laau lea. Ae le o le finagalo lea o le Atua. Ua whanua e ola ala, a ua le mafai loa ona toe fai se taulaga mo i laua. Oka, oka le amazing le alofa o le Atua. Amene, yeah. How great a love. E le i finagalo o ia e ola Atamu ma Eva, e ola i faavavau, but separated from Ua le o him. toe i ai se, amen. Ua le o toe i ai se mafutaga Po o se sootaga, vavalalata lea, po o se sootaga vavalalata lea. So, fai mai ne i toe aapa atu o ia, ioe, ma tago atu toe ai le fua o le laau lea, a e ola ai, ia ona ola ai lea, ae o lo o ola pea i le agasala, auā o la e iloa lava e le Atua, a, i le poto mataisau o le Atua, e i ai le Keriso o lo o mulimuli mai e aumaia le ola lelei e faavavau. Amen. Amen. Ah, ia manino la le tulaga lea i ai. Aua foi la, ae le i tutuli esea la Atamu ma Eva mai le faatoaga. Na fai ai loa la e le Atua le taulaga lea. Ah, le taulaga la lea na faia e le Atua, e le gata ina ia faapea ona lailoa ai o le manu lea na aumai, e le i agasala pe sese le manu. Ah, it was an innocent blood. Leai ma se mea e aafia ai le manu lea. A o lea la ua aumai nei le manu lea e le Atua, ma fasi loa, lea la fai mai, ona aumai loa lea o le pau o le manu, ua ufiufi ai loa laua. A, e le i mafai e le Atua ona talia lau o le mati lea na faalogologo mai nei, e fai ai o la titi. Aisea? E le o auala lea o le Atua e finagalo ai le Atua. Ina ua fasia la ia le manu lea, e pei o se ata faataitai lea i le mea o le a agai mai i le feagaiga fou e ala iā Keriso Iesu. I le tusi a muamua Peteru mataupu e 2 fuaiupu e 24, fai mai, O lea na aveina e ia lava a tatou agasala i lona lava tino i luga i le laau, ina ia tetea i tatou ma agasala, tatou te nofo ai i le amiotonu, auā o ona faalavalava foi ua malolo ai i tatou. E le gata la ona malolo le tino, ae pei ua malolo foi tatou i le itu faaleagaga lea, ua toe lelei ai le mafutaga lea ma le Atua, a foi lele ua toe faalelei ai. Ae fai mai e a le tala lea a le tusi lea a Petero fai mai, Na ia avea i lona lava tino le agasala, ina ia tetea i tatou ma le agasala. O lona uiga, o le taulaga lea na fai e Iesu Keriso, ina ia aua ne i toe i ai le agasala i luga o tatou, a, a ia aveese mai ai, ina ia faapea ona fia silasila mai le Atua ia i tatou ona o le agasala. Manatua foi la le taulaga lea na fai i le, i le mago, ua na ona ufiufi ai, a, o le agasala ma le sese lea. A o le taulaga la lea na fai e Iesu, e ese atu la. Manatua foi la o le tatou tala po o le tatou autū e faapea, a, o le ataata po o le faatusa o le toto o Keriso Iesu mai le Kenese seia oo atu i le Faaaliga. A, tusa o le, o le mea lea i le feagaiga tuai, o le ataata lea o le mea o le a taunuu mai pe faailoa mai i le feagaiga fou. So, ae vaavaai la foi i le mataupu lava lea a Eperu, a le Peteru, o le mataupu la lea e muamua a le fuaiupu e 8, e 18, 19, o le manaia ia o, o a foi, o le aumaiga e le Atua i i. Fai mai le faamatalaga e ala i le agaga o le Atua i le, i le, i le tusi lea a Peteru muamua a o le mataupu muamua fuaiupu e 18 ma le 8, 19 faapea, Ua ua outou iloa, E le i togiolaina outou i mepala, o le ario po o le auro. Nai la outou amio leaga na tuuina mai e outou tama, a o le toto taua o Keriso, e pei o le tama'i mamoe e le pōnā lava, e leai foi sona ila. Vaai la i le manu lea na fasia, ae fai mai, e sili atu la le mea lea, o le mea lea na feagai atu ai, ua na o se akaaka. Ae fai mai o le mea lea na totogi ai le tatou agasala, Fai mai a, fai mai e le, e le taitai ai se auro po o se ario, fai mai e pala ma leaga, ae o le toto taua o le Alii o Keriso Iesu. E o ese mai la Atamu ma Eva mai le faatoaga, ua lailoa lelei a la, a leai se faamaligiina o le toto, e leai se faamagaloina o agasala. Ona o le faamagaloina o agasala e a Keriso Iesu ia ma lona toto paia. A o le ufiufiina o le toto, na fai i le toto manu lea i le feagaiga tuai, ua na ona fai ma mea e ufiufi ai le agasala a tagata, ae le i faamagaloina ai agasala. E pei la o le vaega muamua lea ua tatou talanoa nei, o le taimi muamua na faamaligiina ai le toto e osiina ai le taulaga, o totonu lava i le faatoaga i Etena e pei ona faia ai ia ofu o Atamu ma Eva i le pau o le manu ina ua faamaligiina i ina le toto. Ia o le vaega muamua la lena. A o le vaega lua la lea tatou te fia talatalanoa i ai, o le vaega lona lua la lea, o le, o le, o le, o le, o le taulaga lea na fai e, e Kaino ma Apelu, pe o le taulaga o le toto lea na ofoina e Apelu e fai ai lana taulaga i luma o le Atua. O lo o i ai la le mataupu lea e fa le Tusi a Kenese, a o lona fuaiupu e 3 seia oo atu i le 7. Ia, faalogologo la lea o le a faitauina mo i tatou i lenei ituaso. Ua oo ina atoa o aso, ona avatu ai le Kaino o le fua o le fanua o le taulaga i le Alii, a o Apelu ua ia avatu foi uluai tama a lona lafu, o e pepeti ai lava. Ua silasila mai le Alii iā Apelu atoa ma lana taulaga. Ae peitai o Kaino ma lana taulaga ua ia lē silasila i ai. Ona ita tele ai lea o Kaino, ua faaūū lava ona mata. Ona fetalai atu lea o le Alii iā Kaino, Se a le mea ua e ita ai? Se a foi ua faaūū ai ou mata? Pe afai e te amio lelei, e te lē maua ea le fiafia? Ae afai e te lē amio lelei, o lo o taoto le faitotoa le agasala, e uaʻi atu lona manao ia te oe, e te pule foi oe ia te ia. Ae vaavaai la i taulaga ia e lua, na fai taulaga uma lava tama ia. O le taulaga na fai e Kaino, o le taulaga na fai a Apelu. A i ai la le eseesega o taulaga ia e lua, e pei ona e faalogologo mai ai, i le faitauina o le Afioga a le Atua, o le taua ia e manino lelei lava, na filifili, o le faiga taulaga a le auso, na filifili e Kaino le mea e fai ai lana taulaga i le Atua, na filifili foi e Apelu le mea e fai ai lana taulaga i le Atua. Peitai la o le filifiliga a Kaino, ua filifili mai i fua o laau e lelei e fai lana taulaga. Na vaai lelei lava la i ai i le eseesega o le taulaga na filifili e Kaino. Manatua foi la ia, o lea lava na o ese mai i le faatoaga, o lea lava ua latou iloa, o le taulaga e fai i le Atua e tatau lava ona fai i le toto o le manu. A. Lea la na ala ai ona fai le taulaga a le tama lea o Apelu, tama laitiiti. O le mea la tatou te iloa ai i taulaga ia e lua, na faia e, e ese le taulaga a Apelu, ese le taulaga a Kaino. Na fai la le taulaga a Apelu, na fai ma le loto atoa ma le faatuatua i le Atua. O le a lona mafuaaga? Fai mai le Eperu e 11 fuaiupu e 4, o le faatuatua na avatu ai e Apelu i le Atua le taulaga e sili ona lelei i lou Kaino. O lea foi la e fai ai le taulaga a Apelu, a la foi e vaavaai atu, o la e fai mai le taulaga, o le loto la o ai foi o Apelu, leai e fia fai se mea sili mo le Atua. O le a le mea sili? Le mea lea e manao i ai le Atua, e finagalo i ai le Atua. O le a le mea e manao i ai le Atua? O le toto e fai atu ai le taulaga ia te ia. A, lea na amata e le Atua le taulaga muamua i le faatoaga. Lea la ua toe aumai i i, faaauau e Apelu. Peitai ane la, ua i ai la lagona. Manatua foi la lagona ia e le i lagona muamua e Atamu ma Eva. A o lea la ua fanau mai tamaiti ia, lea la ua agai mai lagona ia latou lea. Lea la na fai mai ai, a, Eloi, lea i ai le mea ua ita loa, a, matou foi, ke fia, Ua ita tele ia, ia, ia. Ua le tau te iloa fai mai le Afioga a le Atua, a, e le tupu le amiotonu a le Atua i le ita o le tagata. Amen. Amen. Ae o lea ua, a, ua ita tele. Manaia ia le Afioga a le Atua le e saunoa i ai, fetalai le Atua iā, iā Kaino, fai mai, Ia. Fai mai, o lo o taoto i le faitotoa le agasala, e uaʻi atu lona manao ia te oe, ae e te pule ia te ia. Fai mai, sin lies at the door. Its desire is for you, but you should rule over it. Ua i ai le, le authority lea ua aumai e le Alii ia i tatou as Christians, Kerisiano ua fanau fouina, i le pule, tatou te taofia ai mea ia. O a lagona, aua o le tino, e le i tuuinanau muamua, a ua i ai tuuinanauga o le tino ina ua pau le tagata. Tatou te taofia, e i le pule le tatou te taofia ai. Le foi la e fetalai le Atua iā Kaino, e te pule ai, ia e taofia le mea lea, you should rule over sin. A, ia, ae pei o la e, ua na uma atu loa le fetalaiga lea le Atua, ae o, o la ua ita tele lava le tama, a. Ia ma iu lava ina alu, a aumai si ona uso i le, i le fanua, ma faapena loa ona fasioti ia te ia, a. Ia, ua e vaavaai la i le mea la lea, i le mea lea e le i, e le i finagalo le Atua e oo i le tagata, a lea la ua oo le, i le, le fasioti tagata. Aua o le fasioti tagata muamua lea. A, ae le o se isi, o lona uso. Lea la na fai mai loa le Atua i le tama lea o Kaina, fai mai, A le a mea ua e faanoano ai? A ua faapena ai? A na faapea e lelei le mea na e faia, a? E le o lelei le mea lea na ia faia. E le gata e le i lelei lana taulaga i luma o le Atua, a o le fasiokiga foi o lona uso, matua e le o se mea lelei lea i luma o le Atua. A? Lea la na fai mai lea, o le mea lea na fai e le taulaga, e le i sao le agaga na fai ai, e le i sao ona lagona ma manatu, na fai ai lana taulaga, na fai ai lona lava poto, na fai i lona lava mafai, na fai i le auala na ia manatu i ai, ae le o mea ia e ona finagalo ai le Atua. E le o ni lelei o ni mea tatou te faia e faamalieina ai le Atua, a o le sao o tatou loto ma tatou manatu e tusa ma Lona finagalo le fai ai o se mea. Amene. Lea la na e taua ai. Ua manatua foi fai mai le Mataio e 7 fuaiupu e 21 mai, mai e le sau atu i le Malo i le lagi latou uma e fai mai le Alii e, le Alii e, a na o i latou e faia le finagalo o lou Tama. Ae fai mai tala tagata ia, fai mai, Peitai ane sa matou peufetane, matou peufetane i lou suafa. Fai mai, sa matou kukuli kemoni i lou suafa. Fai mai, na matou faamalolo mai i lou suafa. Ae fai mai le tala a Iesu, leaga e le i sao le amio na outou o lo o faia ai. A, manatua la le taua o mea ia. Mea muamua ia Kaino, e le i sao le auala na ia fai ai lana taulaga i luma o le Atua, ae o le faatuatua na fai ai. Mea lona lua i taulaga le eseesega o taulaga mo na masaa ai le toto, na faamaligi le toto i le faiga o le taulaga a Apelu, a o le taulaga ai foi a Kaino, e le i i ai se toto na faamalieina ai. Lea la pe na e faalogologo muamua mai a o talanoa atu i le tala a le tusi e muamua a Peteru ma fuaiupu e i lona tusi muamua mataupu muamua fuaiupu 18 19, e le i togiolaina ai tatou i ni mea pala, pei o le alio ma le auro. Ae fai mai, a o le toto paia o Keriso e pei o le tama'i mamoe, mai e leai se ila, e leai se pōga. O mea a le Atua, e tatau ona fai auala o le Atua e mama ai mea tatou te faia ia te ia. O lona uiga e tatau ona tatou faamalieina le Atua i le mea o lo o ia finagalo Amen. e tatou te faia. Because it's like he set down a law that without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Pei ona ia faaali i le, i le, ia Atamu ma Eva i le taimi lea ina ua ia fasia ai le manu e ufiufi ai le agasala. A, a o lea la e alu atu Kaino ma lana idea, a, oi, o le a aumai fua o lana, a, Faatoaga ma lana, e fai ai a ia ina. But no, a, we have to obey God. He has set a standard for us to follow. Amen. And we gotta do what He's told us to do. O le mea la lea i le vaega lona tolu i le faiga taulaga a le auvaega lea, e le i taliaga e le Atua le taulaga ai foi a Kaino. E le i taliaga, aisea? E le i faia i ala o le Atua e pei ona finagalo i ai. A o le taulaga, o le toto lea na fai e Apelu, fai mai o le, o le taulaga lea na ia taliaina. Aisea? Ona o le faataitaiga lea o le mea o lo o agai mai le feagaiga fou. A e vaavaai ai, fai mai isi faiaoga a le Afioga a le Atua, e pei o le fuaiupu taua lea i totonu o le Afioga a le Atua. O lo o i ai 2 Korinito mataupu e 5, fuaiupu e 21, e faapea, Aua o le na le iloa le agasala, na faia o ia e le Atua ma agasala mo i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua. Vaai, e le o i ai lava se mea e malie ai le Atua. Fai mai na ia faia, a, fai mai o Keriso lea, fai mai e le i iloa e le Alii o Iesu Keriso. A, e oo foi la i le faiga o le taulaga lea na fai e Apelu, e le i iloa se sese o le manu lea, a na fasi lava ina ia, ina ia ufiufi ai ma ia talia le taulaga e avatu i le Atua i le feagaiga tuai. Ae ua oo mai ai la i le feagaiga fou, e pei o le ataata lea, lea na talia ai loa, fai mai, aua o le na le iloa le agasala, ua faia e ia e le Atua ma agasala. A, tai pei lava o le manu e leai se agasala, a lea ua avea nei, e pei o se agasala, seia osi atu ai le taulaga, seia faamalieina ai le Atua i le taulaga lea ua osi nei. Amene. Fai mai, ina ia, ina ia avea ai i tatou ma amiotonu a le Atua. E vaai loa la le Atua i le koko la lea o le Alii o Iesu Keriso, o kākou lava ia o le tagata na fanau mai ma le agasala, a ua amiotonu i kākou o le mea na faia e le Alii o Iesu. Iesu Keriso. Amen. Atonu e faapea mai tatou, yeah. Ai aisea le toto, ah, yeah. Why the blood? Ah, a la e, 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 e manino mai lava, ah, le faamatalaga i le Levitiko e 17 ma le Fuaiupu e 11, yeah. Ah, i le finagalo o le Atua, ah, auā o le toto, auā o i le toto le ola o le tino. Ua ou tuuina atu ai foi ia te outou e fai, e fai ai le togiola mo outou i luga o le faitaulaga, auā o le toto o le mea lava lea e fai ai le tagiola mo le tagata. Vaai la le manaia, a, o le toto a, aisea, ona o le koko o lo o i ai le ola. E leai lava se isi mea, o le ola lava lea, i le ola lea e manao le Atua e fai atu le taulaga ola. Manatua foi le, le Roma foi lea fai mai, a, ia tuuina atu outou o le taulaga e ola ia te ia. A, e le manao le Atua i se mea e le o i ai se ola, auā o le mea atoa lea, auā a leai loa se koko, ua leai foi se ola. A lea la fai mai le Atua, a ou le vaai la i le koko lea, a, e leai se faamagaloina o agasala. A lea fai mai foi, o le toto foi lea, ia, ua tuuina atu nei i luga o le fatafaitaulaga, a, mai o le koko la lea e fai ai le taulaga. Ae vaavaai la i le taua aumai mai le Kenese lava lea i le taulaga na faia e le Atua, oo mai le taulaga lea na fai e Apelu. E le gata foi la i lea, e tatou iloa, o le vaega lona tolu la ia, talitonu ona o le tatou taimi o le a taumafai lava e, a, e faauma atu i le vaega, ona e fitu vaega ia, o le ataata po o le faatusa o le toto o Iesu Keriso mai le Kenese seia oo atu i le faaaliga po o le tusi a faaaliga. O le vaega la lea e a foi e tolu, o le taulaga lea na ofoina atu e fai ai le taulaga mu i luma o le Atua e ala i le atalii o Aperamo, o Isaako lona igoa. Lea la la e faalogologo ai, pe o le vaega lona tolu la lena, mai le tusi a Kenese mataupu e 22. E umi lava la le faitauga a tusi, ae a manino lava lau faafofoga mai, ia o talitonu foi la mafai ona e taea pe e te maua mai ia le autu o le faamoemoe lea po o le auga lea o le vaega e tolu o le tatou aoaoga. Faafetai. Kenese 22, Ua ave Isaako e fai ai le taulaga. Ua mavae ia mea, ona tofotofo lea o le Atua iā Aperamo, ua faapea mai, Aperamo e, ia e ave lou atalii, lou atalii e toatasi, o le ua pele ia te oe, o Isaako lava, ona e alu i le nuu o Moria, ma avatu ia te ia e fai ma taulaga mū i lea mea, i le tasi mauga o te tauina atu ia te oe. Ona ala tula'i lea o Aperamo i le taeao, ona faanofoa lana asini, ua ave foi ni ona taulelea e toalua ma Isaako lona atalii, ma fafie e fai a'i le taulaga mū. Amen. Ona tula'i lea o ia ma alu i le mea na tauina mai e le Atua. Ua fai atu Isaako, Lo'u tama e, faauta o le afi ma le fafie, a o fea se tama'i mamoe e fai ai le taulaga mū? Ona tali mai lea o Aperamo, Lo'u atalii e, e aumai e le Atua se tama'i mamoe māna e fai a'i le taulaga mū. Ona faia lea e Aperamo o le fatafaitaulaga i lea mea, ua na fusifusi foi lana atalii o Isaako ma faaee ia te ia i le fata i luga o le fafie. Ona aapa atu lea o Aperamo. Ona aapa atu lea o Aperamo lona lima i le polo, o le a fasioti lona atalii. Ona valaau ifo lea o le agelu a le Alii mai le lagi, Aperamo! Aperamo e! Ua tali atu o ia, O a'u lenei. Ona fetalai mai lea o ia, Soia le oo lou lima i le tama. Aua foi e te faia se mea tasi ia te ia, auā ua ou iloa nei ua e mataʻu i le Atua, ina ua e lē taofia lou atalii, o lou atalii e toatasi, a ua e tuu mai ia te au. Ona tepa aʻe lea o Aperaamo, ua iloa atu, o le mamoe poʻa i ona tua, ua lavelavea ona nifo i le laʻau filifili, ona ia ʻaumai lea o le mamoe poʻa, ua osi ai le taulaga mū e sui aʻe i lona atalii. Ona faaigoa ai lea e Aperaamo o lea mea, o le Alii na te aumaia. Faa-Peretania e faapea, The Lord will provide, Amen. or Jehovah Jireh. Ona faaigoa ai lea e Aperaamo lea mea o le Alii na te aumaia e pei ona i ai i nei ona pō. Ua toe valaau ifo le āgelu a le Alii iā Aperaamo mai le lagi, ua faapea mai, O lo o faapea mai le Alii, Ua ou tautō aʻu ia te aʻu, ona ua e faia lenei mea, ua e lē taofia lou atalii, o lou atalii e toatasi, o le mea lea ou te matuā faamanuia ai ia te oe. Ia, o le fuaiupu la lea 17 i le 19, o lo o lisi mai ai i inā faamanuiaga tetele lava, fai na faitau i ai, a, ona o le tatou taimi i mea ua folafolaina mo Aperaamo. Amen. O lea la ua e vaavaai o le vaega lea, ina ua fai le faatonuga po o se se auala sa faailoa atu ai le manaoga o le Atua iā Aperamo. E pei e fā ni tofatofoga tetele na, na faapea ona tuuina atu iā Aperamo. A o le tofatofoga lea, se pei o se tofatofoga la lea pei ua, ua matuai ogaoga lava iā Aperamo. E le i faigofie. Ma e i ai lava foi ia, ia, ia talitonuga, e le i iloa e, e le tinā o le aiga le mea ua, a, auā, a na faapea foi loa, E i ai lava lagona faaletinā e taofiofi ai ma faapea, se i toe vaavaai pe sao lau faalogo i le Atua pe ave le tama pe leai. A, ia, ae peitai ane la, o le vaega muamua lava o le, o, o pei o ni tofotofoga tetele lava ia se fa, faanatinati atu lava malu lea tatou te i ai. O le mea muamua, o le, o le alu ese mai lea mai lona nuu ma le mea lea sa ola ifo ai. O le mea lona lua, o le vaeseina lea o ma Sonatei foi lele o Lota. O le mea lona tolu, o le tulaga foi lele na fesiligia ai le Atua i le suli e sui ia te ia pe a uma atu, aua o lea ua vaavaai atu a uma atu lava e le i taunuu le folafolaga. Ae ina ua taunuu foi la le folafolaga lea i le tama la lea o Isaako, aua na fai atu ai, vaai foi, e tolu lava mea na fai atu ai le Atua, e aumai le tama. E le, e le i suia le, i te ua faapea ia, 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 ia Apelao. Ia mataulia foi lea i ai ia tama foi Samaele. Ae fai mai leai. O le mea muamua e te i ai, ia ave lou atalii, o lou e toatasi ia, e le o taulia le tama lea o foi Samaele. Fai mai e le gata e toatasi, a fai mai, o lea ua pele ia te oe. Fai mai, e le gata e pele ia te oe, a o ia, e te aumaia ia te au. O lou atalii lea, e, e le gata, ua manino lava la ia Apelamo, e leai la e le o Isamaele, o Isaako lava lea e manao ai le Atua. Leaga aea, o le, o le suli moni lava la ia. Ah, o le tama, tama o le folafolaga lea na folafola e le Atua. E le o le tama lea na folafola e le tinā le loomatua o Sarai. Leai, o le tama lea lea na folafola e le Atua. Lea la ua fai mai le Atua, o le tama la na ou te manao e aumai. Ou te le manao i le kama, le isi kama. Ou te manao i le kama lea na avatu ia te oe, o le kama o le folafolaga. Ae vaavaai la i, i le, i le, ia, ia Apelamo la ia, e, e le faigofie ia te ia. Aua lea, ae o lona talitonu ke ai le Atua. A faapea e, e osi le taulaga, e toe faaola mai e le Atua lona atalii. A, i le plan lea le mea ua oo mai lou manatu. Aga ke le i taofia. A, a o i na talitonu ai le Atua, lea na malie, vaai la i ai, lea ua malie loa le Atua. A, a, e vaai mai, e le i lualuagia le manatu o Apelamo pe i se mea faapea, a la pe avatu le isi mea lea ae se, a, se i taofi le mea lea e pele ia au. Leai. Na alu lava. Manatua foi la le fesili a le tamaitiiti a o lea la o i luga. Na fai le tala a Apelamo i lana auauna, fai mai, faatali atu. Ma te o i luga, ma te toe o mai ma le tama. A lea ua fai ai. Manatua foi la le tala na fai le Atua. Fai mai, tofotofo ma fai atu ia te ia, ia e ave lou atalii, o lou atalii e toatasi e le pele ia te oe o Isaako. Toe tau ma le igoa o le tama o Isaako. Alu i le mauga Moria, ma ia e avatu ai, e fai mai ai le tulaga mu i lea mea. O le taulaga mu, e le faapea e tatau loa ona uma loa ona faaumatia le manu ona osi ai loa lea o le taulaga faamuina i luma o le Atua, talia e le Atua. Ae fai mai, o le usikai la lea o Apelaamu, na faatapena ai foi e le Atua le isi auala, ina ia, ina ia faamalie, ua malie, e le i, e le i, e le i faataunuu le, le, le fasiotina po o le, o le faiga o le taulaga ia Isaako, a, ae matuai malie lava le Atua i le loto. Le tiofa mai leaga e le vaai le Atua i fafo, e vaai le Atua i le loto o le tagata. Lea la ua vaai mai le Atua, lea la e o ifo ia Apelaamu ma lona atalii i luga o le mauga, a la foi e tapena ifo e le Atua le isi itu o le mauga, o la ua agai mai ai le mamoe lea faapea e osi ai le taulaga. Ina ua sii lava le lima latou o Apelaamu o le a fasioti ai, a na, na toe faalogo lava Apelaamu i le leo fai mai, Aperaamu, Aperaamu, aua ne i oo lou lima i le kama. A, aisea? Ia Apelaamu a ia, leai o le mea lea, o le mea lea e fai i le taulaga, o le mea na manao ai le Atua, o le mea foi lea e fai e ia, aisea? Leaga e le malie le Atua i se mea e fai e Apelaamu. E tele ana auauna, e tele mea ia te ia, pe fia selau ni povi e mafai ona osi mai ai le taulaga, a o lea ua manao le Atua i le mea lea e tasi. Ae fai mai, o se akaaka na o Iesu Keriso le feagaiga fou. Fai mai, e le i, e le i i ai se leo o le tama lea o ai foi Isaako lona tama. Na ona fesili atu lava, lea la ua i ai uma lava mea. Lea ua i ai fafie, ua i ai le afi, o lea ua i ai uma lava mea. A o fea la se mea e fai ai? Fai mai loa le tala a le tama, fai mai, vaai oe, son, e aumai lava e le Atua le mea e usi ai le taulaga. A lea ua na iloa, e leai se isi na o ia lea i aua ua vaai i taulaga e fai soo e lona tama, e fasi lava le manu ma tuu i luga ma osi atu ai le taulaga. Ae le i ai lava ma se leo. Fai mai e faapena se faataitaiga o le, o le gaua'i o le tama lea o Isaako i lona tama o Apelaamu. Fai mai na faapena foi le mea na fai e Iesu, lea e atagia i Filipi, e mataupu e lua faaiupu ma, fai mai, a o ia e le i iloa, fai mai, a, a o iloa o ia i ona foliga faapea o se tagata, ua faamaualalo o ia e ia lava, ua anaana, ua oo ina maliu, o le maliu lava lea sa tau. O le eseesega la o le taulaga lea na fai le Atua ia ifo ia Apelaamu ma le taulaga lea na fai e Iesu, e le i oo le oti ia ifo ia Isaako. Oh, oh, e le i oo. Na tapena e le Atua le mamoe e fai ai le taulaga. A o i le faigaina fou, e le i ai lava se mea na tuua e le Atua. Na matuai aumai lava le soifua o lona alo pele. Fai mai, o lou alo pele lea e toatasi. A, aisea? Na ia aumaia lava lona alo lea. Aisea? Ona ua malie ai. Lea la na fai mai ai loa le mataupu lava lea, tai pei o lea ou toe faamanatu atu i le 2 Korinito mataupu e 5, a le fuaiupu 21, fai mai, o le na le iloa le agasala, ua fai o ia ma agasala e le Atua, a, ina ia, ina ia osi ai le taulaga e malie ai le Atua mo i tatou. Leaga o le a le mea, le agasala lea na fai i le amataga lava i le le usitai o Atamu ma Eva, pau lava lea o le mea e toe fesootai atu ai le, le, le tagata i le Atua, o le osi i le taulaga lea, a o le toto lava e osi atu ai. Aisea? Fai mai le tala a le Salamo o Tavita mataupu e 51 o le Salamo, le fuaiupu e 5, Faautagafagau mai iaʻu ma le, ma le amio leaga, amio leaga, fai mai na ou i ai foi i le manava o lou tiga ma le agasala. O le agasala la lea, o lea e le i fanau mai, na te le i iloa se mea leaga i lagona ma mea ia, ae lea fai mai, a ou i ai i le manava o lou tiga, ona ou agasala mai ae ou te le i fanau mai. Aisea? Le agasala lava lea na tulituliloa mai i le amataga i le faatoaga i Etena. Aua e toe faamautuina le Roma e 3 fuaiupu 23 fai mai, aua ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo ai i le mamalu o le Atua. Le mamalu lea sa ufiufi ai Atamu ma Eva i le amataga, a? Lea la e fai mai i i, leaga la ua agasala i tatou, ma ua le mafai ona tatou toe oo atu i le mamalu lea o le Atua. Ae faafetai ai i le Alii o Iesu Keriso. Ma talu ai la i le mataupu e 7 o le Roma na e faapea mai ai, a o ai se isi e aveesea tatou, laveaiina i tatou mai lenei tino agasala. A, a lea fai mai, ae faafetai ai ia Iesu Keriso. A, le taulaga la lea na fai, lea la lea la tatou faamanatuina i le faaiuga o lenei vaiaso, le taulaga lea e tasi na faia e le tatou Alii Iesu Keriso. A o faauma tatou a foi tatou aoaoga i lenei, lenei ituaso, po o lenei foi vaitaimi, lenei nai itula lea ma nai minute lea na tatou talatalanoa ai. Ia, se vagana ua toe i ai se mea e te fia faaopoopo ai o le. Na o lou fia faaopoopo atu lava i lenei vaitaimi, o le o i ai galuega, e le o i ai foi lava ia tulaga ona o le faamai o lo o pesi i lenei, i le lalolagi i lenei vaitaimi. O le tala a Aperamo lea na fai mai, ua ia faaigoa loa le nofoaga lea o le Alii o le na te aumai, na te aumaia. The Lord will provide. O le mea lena lea e aoao lava e le Atua a o alu le savaliga a le nuu o Isaraelu, amata mai lava iā Atamu seia oo mai ia i latou o lo o tupuga mai ia te ia, o tutupu mai ia te ia, o lo o ia aoao i lona nuu i ona uiga, ona attributes. O lea la ua vaai ai foi Aperamo fai mai, Oh, He is Jehovah Jireh. O ia o Ieova Irae. Po o le a mea e oo mai i tatou aiga savaliga o le olaga, fai mai a leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai o ia. He knows. He's a God who sees. Na te iloa mea o lo o moomia e i tatou taitoatasi i lea taimi ma lea taimi. And He is a faithful God. O le Atua e faamaoni. He will provide for us. Amen. He will supply the needs that we have. A o lea, ia tatou faatuatua i le Atua. Pei lava o lenei tamā, le tio taua o ia, o le tamā, o le au faatuatua. A, ua le tuu lona atalii, a ua ave osi le taulaga i le Atua. Ia, manaia e faitau i blessings ma faamanuiaga ua folafola mo, mo ia. A, fai mai, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. Faith pleases God. Amen. Aua e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tauia mai o e matua saili ia te ia. You put God first in your life and He will provide for you and He will bless you. Faith pleases God. Amen. Amen. I le taua la o lea ua faauma atu le tatou afua aoaoga lenei, lenei ituaso. Ina ua amata mai a i le, i le agalelei o le Atua ma lona alofa tulituliloa lea ia i tatou. Na toe faamanino a e Paulo i le Ekalesia i Roma, a pei o le faitauga tusi po o le mau mulimuli lea, faapea mai ai mataupu e 8 fuaiupu e 3 seia oo i le 4. E manino lelei ai ma pei o se aotelega atoa lea o tatou aoaoga ia i vaega ia e tolu pei ona i ai. O le ataata po o le foliga o le toto lea o Keriso mai le feagaiga tuai a mai le Kenese seia oo i le feagaiga fou lea i le tusi a Faaaliga. Faapea lea, o upu ia Paulo i le Ekalesia, fai mai o lenei, o leai se faasala o iā Keriso Iesu. O le, o e le, o e e le savavali i la le tino, a i la le agaga. Fai mai, auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua iā Keriso Iesu lea, ua tuusaunoa mai lea ia te au nai le Tulafono a le agasala ma le oti. A le fuaiupu la e tolu e manaia faapea, Auā o le mea na le mafaia e le Tulafono, ina ua vaivai ia ona o le tino, ua fai lea e le Atua i lona auina mai o lona lava alo. A, vaai. A o le mea e le i mafai Tulafono ia na oo mai loa fai Tulafono ia Mose, faasolo mai ai Tulafono e tele. Ae fai mai ai, o le mea e le i oo ai le malosi o le Tulafono, na ia aumaia lona alo pele lava e toatasi, mai ua tino mai e pei o le tagata e agasala, o le taulaga foi mo agasala, na ia faasalaina ai le agasala i le tino, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou, O e le savavali la le tino, ai la le agaga. Manatua foi le finagalo o le Atua, e le i savali tagata muamua i le tino ma malamalama i ona lagona ia pei ona i ai le tino i le taimi lenei. Peitai ane la, o lea manao le Atua ia toe faafoi ai tatou i le mafutaga la ma ia i le agaga lea po o le siomaga o le agaga e mafai ai ona tatou fesootai atu ia te ia ina ia taunuu lava le mea sa i lona finagalo ina ia faia le tagata i lona faatusa ia foliga ia te ia ma ia ia lagona lagona o le Atua o manatu o le Atua ma uiga loloto o le Atua i le la mafutaga e pei ona i ai muamua. Ia, o le tatou aoga lena nei afiafi. Faamanuia tele le Atua ia te oe. Po o le a foi le vaega o le aso o lo o mafai ona maua mai ai lenei faasalalauga, ia po o i luga foi o lenei itulau, ia seia faamanuia lava le Atua ia te oe. Ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene. Ia, ae le i faia le tatalo faaiu, ia, e faapea atu, ia, toe tulituliloa mai le tatou a foi, le tatou aoaoga i le vaiaso fou e faaauau atu ai pea ia le tatou vaega e pei ona i ai le tatou ulutala o le ataata po o le faatusa o le toto o Keriso Iesu mai le tusi a Kenese seia oo atu i le tusi a Faaaliga. Ia manuteleina lau faasausaga ona o Iesu. Amene ma amene.